Check, check. Ñe jej maroñ kobatok ñan ijin eoḷap ippān doon. Jej itōn wōnṃaanḷọk im jino kabuñ in. Jen jar. Irooj, kōmij kautiej eok, kōmij nōbar im kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ kōn juon raan eṃṃan. Koṃṃool kōn iọkwe im jouj in aṃ. Lewōj jọteen in rainin Anij Jemem ilañ, kōmij jar kōn naan eo aṃ Anij Jemem ilañ. Irooj, ña ij jar im lewōj music department, lewōj rein Anij Jemem ilañ raar kobatok ilo jọteen in rainin. Rein rej itok wōt ilo iaḷ ko aer Anij Jemem ilañ, ña ij jar bwe kwōn pād ippāer. Kōjparok er Anij Jemem ilañ ilo aer tok ijin tok. Irooj, ña ij jar im lewōj men otemjej Anij Jemem ilañ, uṃwin tōl eo aṃ, jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Come on, jemaroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Praise you, Jesus. Come on, reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Come on, let's worship. Ilo ituno, ilo jikinellur. Come on. Ijo alelor gospel. We sing it out. Ilo ituno, ilo awa ellur, ij kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ilo ituno, ilo ituno, ilo jikinellur. Come on. Ijo alelor gospel, Jesus. Ilo ituno, ilo awa ellur, ij kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok Irooj. Ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikūm. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jen lōñin ṃaan ilo ituno. Ilo ituno, ilo jikinellur. We sing it out. Ijo alelor gospel. Oh. Ilo ituno, ilo awa ellur, ij kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Oh, ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikūm. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok. Come on. Ikōṇaan roñ ainikūm. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, jen lōñin ṃaan jeḷā eok. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikūm. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Hallelujah. Kabbokbok peim ijo kwōj pād ie. Praise you, Jesus. O nōbar Jeova, armej otemjej. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn an kar letok Nejin Jisōs. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova, armej otemjej. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn an kar letok Nejin Jisōs. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol, O alim nebar, alim nebar. We sing it out. Alim nebar, alim nebar. O ñan indeeo Anij etilse, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ejipped, ñan indeeo im indeeo. Ñan indeeo Anij etilse, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ejipped, ñan indeeo im indeeo. Nōbar Jeova armej otemjej. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn an kar letok Nejin Jisōs. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova armej otemjej. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn an kar letok Nejin Jisōs. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Alim nebar. Come on. O alim nebar. O alim nebar. Alim nebar. Ñan indeeo Anij etilse. Ñan indeeo Anij ekajoor. Ñan indeeo Anij ejipped. Ñan indeeo im indeeo. Ñan indeeo Anij etilse. Ñan indeeo Anij ekajoor. Ñan indeeo Anij ejipped. Ñan indeeo im indeeo. O jen nōbar Jeova armej otemjej. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn an kar letok Nejin Jisōs. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova armej otemjej. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn an kar letok Nejin Jisōs. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Alim nebar. O alim nebar. We sing it out. O alim nebar, alim nebar. O ñan indeeo Anij etilse, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ejipped, ñan indeeo im indeeo. Ñan indeeo Anij etilse, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ejipped, ñan indeeo im indeeo im indeeo. Come on, kabbokbok peiṃ ijo kwōj pād ie. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Come on, kūr ñan e. Kūr ñan etan. Kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ. Laḷ ṃōj bwe ña ij anemkwōj. O anemkwōj. Come on, one more time, we sing that out. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan, kūr ñan etan. Kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ. Laḷ ṃōj bwe ña ij anemkwōj. O anemkwōj. O eṃōj aō ñan jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, aō ej lañlōñ. Bar kotak ieḷọk jān lōb eo, lañ in ilikū kwe iṃaan, būruō ej aṃ, aō ej lañlōñ, aō ej lañlōñ. O, aō ej lañlōñ. Jen ba ej kaanemkwōj eō. O ej kaanemkwōj eō. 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 Ej kaanem. Come on, with declaration. O ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Eṃōj aō anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ. Aō ej lañlōñ, kwaar kotak eō ḷọk jān lōb eo, laḷ in ilukkuun iṃaan, būruō ej aṃ. Aō ej lañlōñ, aō ej lañlōñ. O, aō ej lañlōñ. Eṃṃan ijin ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Come on. Ej kaanemkwōj eō. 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 Sing that out. O, ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Eṃōj aō anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ. Aō ej lañlōñ, kwaar kotak eō ḷọk jān lōb eo, laḷ in ilukkuun iṃaan, būruō ej aṃ. Aō ej lañlōñ, aō ej lañlōñ. O, aō ej lañlōñ. O, aō ej lañlōñ. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. Come on, press in tonight. Jesus. Jesus. Oh, Jesus, come. Ej kaanemkwōj eō. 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 Eṃōj aō anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ. Aō ej lañlōñ, kwaar kotak eō ḷọk jān lōb eo, laḷ in ilukkuun iṃaan, būruō ej aṃ. Aō ej lañlōñ, aō ej lañlōñ. Let's take this time to press in, church. Come on. We declare your highness. We declare your holiness. Oh, come on, nōbar ijo kwōj pād ie. Oh. Jesus. Come in might, come in power. Let your will be done tonight, oh God. Oh. Oh, Holy Spirit, come and fill our cups. Oh, we long for you. We long for you. We long for you. Come on, church, we press into the presence of God. We press into the presence of God. Oh. On my knees is where I'm strong. Oh, in desperation. In desperation, I cry out. I need you, Lord, on me. Lord, I lay it down. I surrender. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Oh, I surrender, Lord. I surrender all of me. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all of me. O ña Irooj, ij ṃōj ṇọ iṃaan mejaṃ. Ij bōk elōḷḷā, ij lo aō kajoor. O Irooj, ilo būruō ij kūr ñan eok. Ij aikuj eok Irooj. Kwōn aorōk aō jar. Irooj, ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. O, ña ij lewōj aolepen aō. O, ña ij lewōj eok, Jisōs. Ña ij lewōj eok. O, ña ij lewōj aolepen aō. Jen lōñ kōn ṃaan, come on. O, ña ij lewōj eok, Jisōs. Ña ij lewōj eok. O, ña ij lewōj aolepen aō. Ij roñ ainikien an enjeḷ ro ijo ilañ. Rej laḷ juon alikkūḷaḷro. Rej al ekwōjarjar, ekwōjarjar, Lamb eo an Anij. Come on, bar juon ippān doon. Ij roñ ainikien an enjeḷ ro ijo ilañ. Rej laḷ juon alikkūḷaḷro. O, rej al ekwōjarjar, ekwōjarjar, Lamb eo an Anij. Ippān doon jen al ekwōjarjar. O, ekwōjarjar. O, ekwōjarjar. Ekkojarsar, ekkojarsar, Lamb eo an Anij. Ekkojarsar, o, ekkojarsar. O, ekkojarsar. Jesus, o, ekkojarsar, ekkojarsar, Lamb eo an Anij. Bar juon ippān doon jen al ekkojarsar, jen lōñ ñan ṃaan, come on. O, ekkojarsar, o, ekkojarsar. O, ekkojarsar, ekkojarsar, Lamb eo an Anij. Ijaje ñe kwaar kobatok ilo jọteen in rainin, im kwe eo juon kwōj aikuj jar, kwōj aikuj kemour ilo mour eo aṃ, im kwō pād ilowaan ṃwiin, ij kōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan rikaki im kōrā in rikaki rein rej pojak ñan aer door peier ioṃ. Ñe kwe eo juon ilo online im kwōj aikuj kemour, claim-i kemour ijo kwōj pād ie. Bwe naan kein an Anij rej ba bwe kōn ri pedped ko an 39, jej bōk kemour. He is the healer. Eo ej Anij in kemour. Jesus. Hallelujah. Jenaaj kile rikaki Simon bwe en itok im jar kōn aolep ri nañinmej rein lowaan ṃwiin koba ilo online. Hallelujah. Ijo kwōj pād ie, jenaaj jar ippān doon. Hallelujah. Hallelujah. Jen jar ippān doon. Jema ilañ, kōmij kautiej eok im nōbar eok. Koṃṃool kōn iọkwe in aṃ ñan kōm. Koṃṃool kōn ke kwō jañin likjab jān kōm. Irooj, kwōj lo būruōm, kwōj lo ta eo kōmij aikuji ilo jọteen in rainin. Eḷaññe ej kōn kemour, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kwe eo kwōj Anij, kwōj letok mour. Eḷaññe kōn jeraaṃṃan, Irooj, kwe eo kwōj Anij, kwōj own-i men otemjej. Jọteen in rainin kōmij claim-i men in aikuj otemjeḷọk an eo ej pād ilo tuanmiiñ im tuanbwijmaroñ. Kōmij jar kōn kajoor in aṃ Jetōb bwe kwōn kakajoor kōm otemjeḷọk, Irooj Anij. Bōkḷọk ta ko me kōmij jab maroñe āinwōt armej kanniōk im bōtōktōk. Kōmij kajjitōk bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en jipañ kōm im kakajoor kōm ilo am kōṃṃane jerbal in aṃ. Irooj, jouj, jouj, jouj im jipañ ro rej aikuj ilo jọteen in rainin. Kōṃṃan bwe aolep men in aikuj ko an būruōm, Irooj, kwōn uwaak kōm jān tūroon eo aṃ kōn ke kwōj juon Anij eo ej kalliṃur ilo naan kein an make bwe eban likūt armej ro an bwe ren ata jemjam. Koṃṃool ilo jọteen in rainin. Kōmij lewōj aolepen kajjitōk kein bar juon alen ilo kajoor in bōtōktōkin Nejūṃ Jisōs Kraist. Kōmij tōmak im ba koṃṃool wōt. Hallelujah, amen and amen. Hallelujah. Come on, jibwe pein armej ṇe ituruṃ, jenaaj jar kōn doon. Praise God. Ñe kwōjaje kajjien armej ṇe ituruṃ, kwaḷọk kajjieṃ ñan e, kajjitōk ippān ta men in aikuj eo an. Im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon ilo jọteen in rainin. Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Irooj, kōmij aje waj aolepen rein ilowaan ṃwiin. Koṃṃool kōn armej in ilo tuanmiiñ im tuanbwijmaroñ. Koṃṃool bwe Irooj kwōj jab likjab jān er. Ij jar kōn aolep men in aikuj kein aer, Anij Jemem ilañ. Ij jar kōn financial breakthrough. Ij jar kōn personal breakthrough ilo marriage, ilo family, Anij Jemem ilañ. Ij jar bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj, en ankilaaṃ ilo mour ko aer. Rein im rej aikuj kemour, kwōnaaj kemour er. Irooj, ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo jọteen in rainin. Rein ilo online, aolep men in aikuj kein aer, Irooj, ij aje waj ilo juon wōt tūrọrọ, Anij Jemem ilañ, im kajjitōk bwe Irooj kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwōnaaj kake, kwōnaaj kake ñan kōm otemjej ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Im armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, armej ro an Anij ren ba ippān doon. Hallelujah, hallelujah. Ejjab roñ itoitak jān jikin ñan jikin im kōjeraaṃṃan doon. Ilo ittino, ilo sikinelu. Ijo alelor gospel. Ilo ittino, ilo awa elu, ris kōttar wōt ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikiōṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikiōṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Praise God. Koṃ maroñ in jijet ijo kwōj pād ie. Hallelujah, hallelujah. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in rainin ej ba amen. Naan kein an Anij ej ba, bwe ijo ruo ak jilu rej koba ilo etan, ej ba ta? Ej pād eoḷapeir, amen. Im ij tōmak kōjeañ juon, ruo, jilu, kōjeañ lōñḷọk jān joñan in. Amen? Kaṃṃoolol greeter rein kōn wūt in eḷap an aiboojoj. Praise God. Ekwe ilo jọteen in rainin, jej itok ñan ad welcome e doon, ak karuwainene doon, ilo jọteen in rainin. Ewōr ke juon ej kab kobatok? Ri-Ṃajeḷ rej ba ṃaanje in an kobatok ilo service kein an KC, ak ri-pālle rej ba first time visit. Ewōr ke juon? Reitok, āinwōt ejja baj kōjeañ wōt in. Ña ij kōṇaan challenge e armej ro ilo Springdale, armej ro ilo Fayetteville, armej ro ilo Tontitown kab Rogers, invite tok ṃōttaṃ. Ñe eban kwe, enaaj wōn? Ñe eban kiiō, enaaj ñāāt? Ñe kwe ilo online ij kōṇaan karuwainene eok ilo jọteen in rainin. Kōṇaan bōk iien in ilo etan Doctor Marocco, Pastor Colleen, kobaḷọk ippān rikaki ro jined im jemed rej lale ri-Ṃajeḷ, Pastor Tajen, Pastor Bete. Im barāinwōt rikaki ro ilo Springdale in, Pastor Yoji kab kōrā in rikaki Nerinta. Im lewōj naan in karuwainene, juon karuwainene eo eṃṃan tata ñan eok ilo online kab rein ilowaan ṃwiin. Jemaroñ ke karuwainene doon kōn karuwainene eo ad make make? Meñe jej jota ilowaan ṃwiin, ij tōmak bwe juon iien juon raan, raan in ij kōnono kake epaak, enaaj obrak ilowaan ṃwiin, amen. Im jej maroñ ke karuwainene doon kōn karuwainene eo ad ilo ad bōnbōn kaṇ jilu. Kōmaat ainikieṃ. Juon ainikien eo eḷḷaaj. Bwe āinwōt an bok in Joshua kōnono kake ilo iien eo raar rauni Jeriko, ejiṃwe ke? Raar ta, raar laṃōj im ar wōtlọk Jeriko. Eṃōj ikōṇaan bwe jej maroñ ke ippān doon im kaḷap ainikied ilo ad karuwainene doon. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Hallelujah. Ñe kwe online, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Praise you, Jesus. Jenaaj itok ñan kōjjeḷā ko ad. Iọkwe, eta in Jemina. Welcome to King's Springdale. Ijo kōmij tōmak kōn armej, kajoor im ṃwen. Eñin men ko rej pojak in bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Regular prayer meeting ko rej kōṃṃan jān raan in Ṃōnde ñan raan in Jādede, 8 ñan 9 awa jibboñ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Jouj im kobatok. Raan in Taije ej ñan aolep kōrā ilo 6 jimattan jota. Raan in Bōḷaide ej an youth ilo 7 awa jota. Im ilo raan in Jādede ej an aolep eṃṃaan ilo 9 jimattan jibboñ. Ewōr ministries ñan sign up, jouj im bōk kuṇaaṃ. Ewōr cell group aolep wiik. Service ko ilo Jabōt, 10 jimattan jibboñ, 12 jimattan raelep, im 6 awa jota. Wāween kilen leḷọk. Senior Gathering, October 9 raan. Loḷọk Pastor Yoshi ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Oh, hi, I didn't see you there. I'm Eli from King Kids, and we need your help to donate candy for Allow Him. Thank you, and God bless. Peace. Follow Kabuñbūkī Joseph Media ko an King Springdale im bōjrak waj ilo tebōḷ ṇe ilik ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Hey, hey, leḷọk bwijin kabbokbok ñan media. Wow. Praise God. Hey, hey, my name is Eli, and I'm from King's Kids. Guys, ña ij ba ñan eok, allow him, ej kōṃṃan ilo allōñ in October, 30 raan, enaaj kōṃṃan ilo raan in Jādede. Im kōmij, kwōj roñ wōt an ḷadik in ba, kōmij aikuji jipañ eo an aolep mama im baba. Ejjab mama im baba wōt. Kajjojo armej ro im rej kōṇaan leḷọk. Even you online. Eṃōj, ikōṇaan challenge e aolep ri-tōl ro ṃōtta, challenge e aolep mama im baba. Hey, koṃro donate 20,000 piece. Ak baj kwe. Praise Jesus. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij kōn kōjjeḷā kein. Āinwōt an kōjjeḷā in ba, service ko ad rej wōnṃaanḷọk wōt iien prayer meeting ko ad. Ij kōṇaan encourage e aolep bwe iien prayer meeting kein ej ñan aolep, ejjab ñan ri-tōl wōt. Im ñe kwe eo juon im kwōj aikuj, kwōj kōṇaan pukot uwaak ñan mour eo aṃ. Hey, no better way to start your day with God. You need to start it off with God. Aolep ren ba leḷọk. Aolep ren ba letok. Ba leḷọk. Ba letok. Anij ej Anij in letok. Im Anij ej Anij in ta? Bōk. Im ikōṇaan ilo ad kōpooj būruod ñan ad kōṃṃane men in joortak ko ad ilo jọteen in rainin. Ñe kwe eo juon im kwaar kōpooj men in leḷọk eo aṃ ilo jọteen in rainin, wōnṃaanḷọk wōt im kajutak peiṃ im Ṃajeḷ rein renaaj lewōj juon aṃ envelope bōtaab ikōṇaan bwe kwōn kōpeḷḷọk ippa ñan bok in 1 Kiiñ 18. Ikōṇaan bōktok juon bwebwenato jān naan kein an Anij im ej kōnono kōn men in jeraaṃṃan. Ej kōnono kōn men in lutōkḷọk. Ej kōnono kōn men in multiply. Ej kōnono kōn men in wōrḷọk. Im ñe kwōnaaj riiti ilo bok in 1 Kiiñ 18 jebta, ej bwebwenato, juon iaan bwebwenato ko emakijkij ad roñ. Bwebwenato in Elijah. Jejeḷā ke jaar dik im rūttoḷọk im roñ an rikaki Irooj kōnono kōn bwebwenato in. Ej juon bwebwenato ko ebwe an toklimo in aō itok im riiti kajjojo iien. Ta unin? Kōnke ej kwaḷọk an Elijah kar pokake Anij. Ilo bok in 1 Kiiñ 18 jebta, ikōṇaan bwe jen bōk jān ioon 43. Ej ba, ear ba ñan ḷeo karijeran, kwōn ilọk im reiṃaanḷọk. Ḷeo ear ilọk im jepḷaaktok im ba, ejjeḷọk men eṇ iar loe. 7 alen an Elijah ba en ilọk. Ilo alen eo kein ka-77, ear jepḷaak im ba, iar lo juon kōdọ jidikdik piden pā im ej wanlōñtak jān lọjet. Elijah ear ba ñan ḷeo karijeran, kwōn ilọk ñan ippān Kiiñ Ahab im jiroñ e bwe en uwe ioon chariot eo an im jepḷaak ñan ṃweo iṃōn ṃokta jān an wōt im eban etal. Im ālikin wōt jidik iien, ear kilmeejlañ kōn kōdọ im ear jino an ḷap kōto im wōt mijeljel. Ñe kwōnaaj rọọl im riiti aolepen bwebwenato in ilo bok in 1 Kiiñ 18 jebta, ej kōnono kōn an kar Elijah kar challenge e ri kanaan waan ro an Baal. Ilo tōre in me Kiiñ Ahab ear pālle kōrā in rej ba, rej ṇa etan Jezebel. Im ñe kwōnaaj kalimjeke bwebwenato in, Elijah ear wanlōñtak kōn juon idea eo eḷap an eṃṃan bwe raar itōn ṃane. Raar itōn ṃane Elijah ilo tōre in. Im ear ba, e, kōttar wōt, tar wōt jidik. Ikōṇaan kwaḷọk juon men ekabwilōñlōñ ñan eok. Ñe koṃro ijin me koṃij kabuñ ñan Baal, im koṃij ba koṃij ri kanaan, ri kanij waan ñan Baal, ikōṇaan bwe koṃwin bōktok ruo koonin kau ijin, ruo kau, kajjidikdiki, im dore ñan ioon kane. Im koṃwin jar ñan anij eo ami im lale enaaj ke, bōtaab jab tile. Jar ñan anij eo ami im lale enaaj ke urur kijeek ilo kane kein. Im ear bōk jān jibboñ ñan ālikin raelep. Raar laṃōj im bar laṃōj im bar laṃōj. Ejjeḷọk juon kijeek ear wōtlọk im kaurur men in katōk eo aer. Ak ke Elijah ekar ba, okay, kibwiji tōrerein jeṇe. Lutōk wōj bwijin dān. Bar lutōk wōj jet bakijin dān ña ijeṇe. Kabuñ lōñlōñ kōn aibōj. Im jiban wōt an ba ñan Anij, ba Anij, kwōn kwaḷọk ke kwe eo kwōj Anij eo emour. Kiin kiin wōt ear wōtlọk kijeek im urur kaṇ e. Jān tōre eo raar jeḷā ke Anij ej kiiñ. Im ta point eo aō ijin? Ñe jenaaj pokake naan ko an Anij. Ej ba ijin, ñe jenaaj pokake naan ko an Anij, jabdewōt men eo kwōnaaj kajjitōk ippān Anij, enaaj lewōj ñan eok. Im ikōṇaan encourage, ikōṇaan bōk jidik iien eḷap ilo aō kwaḷọk kōn leḷọk. Kōnke elukkuun aorōk. Ikōṇaan bwe kwōn jeḷā im lo jikiṃ ilo men in leḷọk. Bwe men in leḷọk ke ej bar āinwōt men in letok jān Anij. Kwōjeḷā ke men in? It's a gift from God. There's a gift of giving. There is such thing. Im ke ear kōnono im kajjitōk ippān Anij, Anij ear ṃōkaj im tile kein katok eo an. Im jejjo minit jān iien eo, jejjo awa jān iien eo ear ba ñan ḷeo karijeran, hey, kwōn reimattoḷọk. Keep in mind, ilo tōre in me Elijah ej kōṃṃane men in, iuṃwin 3 iiō ear jab wōt ilo āne eo. Iuṃwin 3 iiō likio ear jab wōt ilo āne eo. Im ke Elijah ear pokake Anij bwe en kōṃṃane men in katok eo an, ear ba ñan ḷeo karijeran, etal im reimattoḷọk. Im ej ba bwe ear wōt mijeljel. Kōn wōt ta? Kōn wōt naan in pokake. Im kwōj aikuj pokake naan ko an Anij. Pokake naan ko an Anij. Hallelujah. Ijo kwōj pād ie, jen tōmak ippān doon kōn men in leḷọk kein ad. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij nōbar eok ilo jọteen in rainin. Koṃṃool bwe Irooj kwōj jab likjab. Koṃṃool bwe Anij kwōj kake ñan kōm raan otemjej. Ij jar bwe Irooj kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ko rej aikuj in peḷḷọk im kiil kōjām ko rej aikuj in kilōk. Kōjeraaṃṃan aolepen pā kein renaaj dore im pā kein im rej kōṇaan, Anij Jemem ilañ, ak ejjeḷọk ippāer. Kōjeraaṃṃan er. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Ekwe kwōj kōṇaan leḷọk online, nōṃba eo ṇe ej 808-201-1122. Kwōn kōkālbūruō Irooj, āinwōt juon raan ekāāl. Kwōn kwaḷkwaḷ eō bwe in maroñ pād iṃaan mejaṃ. Kwōn kōpeḷḷọk lañ, kwōn lutōk tok aṃ Jetōb ekwōjarjar. Itok kiiō, itok kōn aṃ kajoor. Ñe kwōj jok ilo neba, jok e ilo ña. Ij lewōj eō juon men in joortak emour. O, ānbwinnij aṃ tempel, pād ilo ña, pād ilo ña. Ij lewōj eō make kōjerbal eō. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Ilo ad pojak in itok ñan naan in, ad roñjake naan in, naan kein an Anij. Ikōṇaan bwe jen kōpeḷḷọk ippān doon ñan bok in Jenesis, 12 jebta, 1 ñan 3 eoon. Ilo ad jutak ippān doon, ñe kwe online im kwōj pād kapijuknen, jutak ilo aṃ kautiej naan kein an Anij. Hallelujah. Jenesis 12 jebta, 1 ñan 3 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo kwōn ba, eṃōj aō loe. Ak ñe kwōj jañin loe ba, bar kōttar jidik. Ij kōttar eok. Ikōṇaan bwe jouj jen riit ippān doon. Amen. Hallelujah. Iṃweṃōn Anij ej iṃōn anemkwōj. Ejjeḷọk ri-mej ilowaan ṃwiin. Come on. Amen. Hallelujah. Jenesis 12 jebta, eoon 1 leḷọk ñan eoon 3. Jenesis riit ippān doon Messiah. Irooj ear ba ñan Abram, kwōn eṃṃakūt jān āne eo āneeṃ, im jān ippān ro nukuṃ, im jān lowaan ṃweo iṃōṃ, iṃōn jemōṃ, im ilọk ñan juon āne inaaj kwaḷọk ñan eok. Inaaj koorḷọk ineeṃ im renaaj kōṃṃane juon laḷ ebuñbuñ. Inaaj kōjeraaṃṃan eok im kōṃṃan bwe etaṃ en buñbuñ. Im kōn etaṃ ro jet renaaj jeraaṃṃan. Inaaj kōjeraaṃṃan ro rej kōjeraaṃṃan eok, bōtaab inaaj kọọle ro rej kọọle eok. Im kōn kwe inaaj kōjeraaṃṃan ri aelōñ otemjej. Jouj jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ bwe rej meram ñan am iaḷ. Koṃṃool bwe rej kaṃbōj ñan mour kein am. Irooj, ij jar bwe ilo am itok im katak jān naan kein aṃ, Anij Jemem ilañ, ij jar bwe Irooj kwōnaaj kapit kōrejraṃ. Kōṃṃan bwe in jab kōnono kōn ta ko ijeḷā, Irooj, in kōnono im in tune ippān Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Katakin kōm, kōjeraaṃṃan eō, kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Kapit eō im kapit er. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Koṃ maroñ in jouj im jijet. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team? Woo, good job. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan media team? Great job, guys. Hallelujah. Reiwōj ñan armej ṇe turin ba, kwōpojak ke? Reiwōj ñan armej ṇe juon im ba, ak kwōn ruj jān aṃ kiki. Praise God. Etan title, ñe kwōj take note im eḷap aō lukkuun encourage aolep iien ñe jej itok ñan naan kein an Anij, encourage bwe jouj im take note. Im ñe kwōj take note ilo jota in rainin, etan title ṇe ilo jota in rainin ej ba, Eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie. Woo! Eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie. Amen. Praise God. I like that. Ajri rein rej ba amen. Hallelujah. Eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie. Ikōṇaan bwe jen lale ta kein naan kein an Anij rej ba ṃokta kōn pokake. Bwe ilo aṃ eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie, eñin ej naan eo an Anij ñan Ebream. Bwe en kar eṃṃakūt jān ijo ej pād ie. Ak bōtaab ear jab maroñ in eṃṃakūt. Bōtaab ear kōṇaan, ear kōṃṃane juon kāālōt ilo e bwe en pokake. Ta kein naan kein an Anij rej ba ilo bok in Jemes 1 jebta kab 22 eoon ej ba, koṃwin jab ṃōṇe koṃ make ilo ami roñjake wōt naan eo, ak koṃwin kōṃanṃan āinwōt an ba. Koṃwin jab ṃōṇe koṃ make ilo ami roñjake wōt ta? Ilo ami roñjake wōt naan eo. Ña bar riiti ñan kōj, kwōn lukkuun kanooj in roñjake ta kein naan kein an Anij rej ba. Ej ba, koṃwin jab ṃōṇe koṃ make ilo ami roñjake wōt naan eo, ak koṃwin kōṃṃan āinwōt an ba. Koṃwin jab ṃōṇe koṃ kōn ami roñjake wōt ta? Naan eo. Ilo bok in Jon ej ba bwe naan eo im wōn rej juon wōt? Naan eo im wōn rej juon wōt? Ilo jinoin naan eo, naan ippān Anij, im naan ej wōn? Ej Anij. Koṃwin jab ṃōṇe koṃ make ilo ami roñjake wōt naan eo, meḷeḷein koṃwin jab ṃōṇe koṃ make ilo ami roñjake wōt ainikien Anij. Bōtaab ej ba ijin, ak koṃwin kōṃṃane āinwōt an ba. Kiiō ej kōnono kōn pokake. Obedience. Jān kiiō rọọltok ñan mour in an Ebream. Mour in an Ebream ej ba, ilo eoon 1 ḷọk ñan eoon 3 in ij bar riiti ba, Irooj ear ba ñan Abram, kwōn eṃṃakūt jān āne eo āneeṃ, im jān ippān ro nukuṃ, im jān lowaan ṃweo iṃōn jemaṃ, im ilọk ñan juon āne inaaj kwaḷọk ñan eok. Inaaj koorḷọk ineeṃ, im renaaj kōṃṃane juon laḷ ebuñbuñ. Inaaj kōjeraaṃṃan eok, im kōṃṃan bwe etaṃ en buñbuñ. Im kōn etaṃ ro jet renaaj jeraaṃṃan. Inaaj kōjeraaṃṃan ro rej kōjeraaṃṃan eok, bōtaab inaaj kọọle ro rej kọọle eok. Im kōn kwe inaaj kōjeraaṃṃan ri aelōñ otemjej. Jen lale ta kein naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo jebta 12. Irooj ear ba ñan Ebream, kwōn eṃṃakūt jān āne eo āneeṃ. Ikōṇaan bwe kōjeañ en ḷōmṇak kōn naan in. Kwōn eṃṃakūt jān āne eo āneeṃ. Ebream ear juon eṃṃaan ej ba bwe kar 75 an iiō. 75 years old. Can you imagine that? Juon ḷaḷḷap. Ak Irooj ear kūri, ejjab kea kōn kar joñan rūtto eo an. Ejjab kea kōn joñan bwijwoḷā eo an. Ear jab kea kōn joñan ta ko me ejjab maroñ in kōṃṃani, ak ear lo būruon. eo im ear ba ñan Abraham, Abram, Abram, ear kūri, ear ṇa etan kar āt eo ṃokta. Abram, kwōn ilọk jān āne eo āneeṃ. Āne eo āneeṃ emaroñ symbolize comfort zone. Ijoko kwōj koṇ ie, im kōllaadikdik ie, im kōllabūrbūr ie, im kōn aṃ kōllaadikdik im kōllabūrbūr kwōj juon aṃ kōttuil eok. Unin ad jab lo eok ilo church rainin. Kōnke kwōmakoko in eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie. Anij ear ba ñan Abram, Abram, kwōn eṃṃakūt jān āne eo āneeṃ. Abraham ear aikuj in kōṃṃane juon an kāālōt bwe en maroñ in pokake. Bwe ñe en kar pād wōt ilo āne eo āneen, eban kar wōr oktak loe. Elōñ armej rainin rej pukot oktak im rej pukot uwaak ñan mour ko aer, ak reban loe ñe renaaj pād wōt ilo ijo rej pād ie. Kwōj aikuj in pokake naan kein an Anij bwe kwōn eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie, jān āne eo āneeṃ. Ewōr jilu men ko Irooj ear ba en eṃṃakūt jāne. Nōṃba 1 ej āne eo āneeṃ, nōṃba 2 ej ta? Come on, I need feedback. Nōṃba 2 ej ta? Irooj ear ba kwōn eṃṃakūt jān āne eo āneeṃ im jān ippān ta? Ippān ro nukuṃ. Oh, now this is good. This is for the generation. All right. Roñjake. Ro nukuṃ ej ro ṃōttaṃ im ro jeraṃ me kwōj ḷōmṇak relukkuun iọkwe eok ak rej ṃōṇōk. Koṃij keememej ke bwebwenato in nejin eo ejerwaan? Kōn an kar lōñ an ṃani, kōn an kar ṃweiie. Bwijin bwijin kar ṃōttan, a eḷak kar ejjeḷọk jabdewōt ippān. Aolep ro ṃōttan im jeran raar ilọk jāne. Abraham ear aikuj in ilọk jān ro nukun, ro ṃōttan, ro jeran. Meḷeḷein bwe ta in ej kōṃṃan ijin, ej ilọk jān mour eo ṃokta im itok ñan mour ekāāl. Ej ilọk jān ro ṃokta me raar tōl e ñan men ko me rejjab kabuñbūruon Anij, ñan kōṃṃane juon men eo me ej kabuñbūruon Anij. Men eo kein kajilu ej ba ta, en ilọk jān ia? Iṃweo iṃōn jemaṃ. Iṃweo iṃōn jemaṃ ej āinwōt symbolize inheritance, ak jinōkjej. Meḷeḷein, kōnke elōñ armej, eḷaptata ilo mour ko an ri-Ju jeṃaan. Iṃweo iṃōn jemeer enaaj generational. Epepen ñan epepen. Ḷeo rūttoḷọk, ejjeḷọk oktak jān kōj, āinwōt wāto, āinwōt bwidej. Ejjeḷọk oktak, enaaj itok ñan baaṃle, ñan baaṃle. Meḷeḷein ej kōnono kōn inheritance, ak jinōkjej. Ta ko me epād ippān baaṃle eo an, ej ba bwe kwōn ilọk jān ta ko repād ippaṃ, ṃweiie ko aṃ. Kwōn ilọk jān jeraaṃṃan ko aṃ me kwōj lo iṃaan mejaṃ. Kiiō lale ta in Anij ej ba. Kwōjeḷā Irooj eban ba juon men ñan eok im eban lewōj juon response, ta unin an kōṇaan bwe kwōn kōṃṃane. Eñin ej ba ilo eoon 2. Eoon 1 laḷtata ej ba, kwōn eṃṃakūt jān āne eo āneeṃ, im jān ippān ro nukuṃ, im jān lowaan ṃweo iṃōn jemaṃ. Kiiō roñjake. Im ilọk ñan juon āne in ej kwaḷọk ñan eok. Nōṃba 1. Inaaj koorḷọk āneeṃ, ineeṃ, im renaaj kōṃṃane juon laḷ ebuñbuñ. Nōṃba 2. Inaaj kōjeraaṃṃan eok im kōṃṃan bwe etaṃ en buñbuñ. Okay, now listen. Kanooj roñjake. Ear ba kwōn ilọk jān āne eo āneeṃ. Ak kiiō ej ba bwe ña ij kwaḷọk wōt juon āne ñan eok. Eñin ej kwaḷọk ijin. Ilọk jān āne eo āneeṃ ñan juon āne eo ña ij kwaḷọk ñan eok. Ewi āne in? Ej aelōñ in kalliṃur. Canaan ej āinwōt ej symbolize aelōñ in kalliṃur. Elōñ armej rainin rej pukot uwaak ñan mour ko aer, rej pukot iaḷ eo ejiṃwe. Ña ij ba ñan eok, ejjeḷọk juon iaḷ kwōnaaj loe jān iaḷ in ñe ej ile, ej kaiokḷọk mour indeeo. Ej kaiokḷọk ijo me ear kalliṃuri Abraham. You know, this promise still stands. Kalliṃur in ej pād ñan rainin. Ewōr juon aelōñ in kalliṃur enaaj lewōj ñan eok ñe kwōnaaj pokake. Ewōr juon aelōñ in kalliṃur enaaj leḷọk ñan ro nukuṃ ñe renaaj pokake. Aelōñ in kalliṃur ej ñan aolep. Jisōs ear ba bwe ña ij ilọk im kōpooj jikimi. Jikimi. Roñjake naan in, ña ij ilọk im kōpooj jikimi. Bwe ijo ña Anij, Jisōs, ña inaaj pād ie, koṃ naaj āinwōt bar pād ie. Amen. Ejjab kōnono ñan jejjo wōt armej. Ej kōnono ñan aolep, bōtaab there is a cost. Kwōj aikuj in pokake. Kwōj aikuj in itok im tutu ilo bōtōktōkin Kraist. Kwōj aikuj in kwaḷọk kōn lọñiṃ im tōmak ilo būruōṃ bwe e wōj Kiiñ ioon kiiñ, e wōj Irooj ioon irooj. Im ke ear jerkakpeje ilo raan eo kein kajilu. That's as simple as that. Kōṇaan jolōt aelōñ in lañ. Simple as that. Eñin ej men eo Anij ear ba ñan Ebream. Kwōn ilọk jān āne eo āneeṃ, ña naaj lewōj ñan eok āne in kalliṃur. Kiiō jen lale nōṃba 2 ej ba ta? Ilọk jān ta eo juon? Ilọk jān ro nukuṃ. Ilọk jān armej ro aṃ. Ilọk jān armej ro aṃ. Kiiō ej ba, ñe kwōnaaj ilọk jān armej ro aṃ. Jen ṃōk riiti naan kein an. Inaaj koorḷọk ineeṃ im renaaj kōṃṃane juon laḷ ebuñbuñ. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn Ebream. Abram ilo tōre in. Ej juon ḷaḷḷap. Joñan in elukkuun confuse kōn naan in ba, ta ṃool, 75 iiō, kwōj itōn kōjeraaṃṃan in. Ekwe kwōnaaj letok nejiṃ. Renaaj kōṃṃane juon laḷ ebuñbuñ. Ij tōmak ear wōr jidik pere. Kōnke eḷaḷḷap. Erūtto. Ebōjwōḷā. Elōñ men ko ejjab maroñ in kōṃṃani, eṃōjṇọ. Ij tōmak ear wōr jidik pere ilo e. Bōtaab ear jutak wōt ioon kalliṃur eo an Anij. Kōnke Anij ear ba ña naaj lewōj ñan eok ineeṃ im renaaj wōrḷọk im kwōnaaj kōṃṃane juon laḷ ebuñbuñ. Kiiō kōjeañ ṃōk kōḷmānḷọkjeṇ kōn an kar dāpij kalliṃur in. Ñe kwōnaaj riiti wōj ioon kaṇe ṃaan wōj, ej ba bwe Ebream kar 99 an iiō ke ej waḷọk juon enjeḷ ñan Sarai. Can you imagine that? 99. Aolep im jeḷā kajjien jiṃṃa stomu. Can you imagine that? Kar 99 an Ebream iiō ke enjeḷ in Anij ear waḷọk ñan Sarai im ba, enaaj wōr nejiṃ. Kwōn ṇa etan Aisak. Im Sarai ear itōñ, ta ṃool kwōj kōṃṃan kōjak ke? Im Ebream ear bar itōñ, ear bar kajjirere kōn naan in. Ba ta ṃool, 99 aō iiō kiiō, ej bōk 9 allōñ in an juon ajri pād lọjien jinen. Ṃool ke ña naaj 100 aō iiō im ej kab naaj wōr nejū ajri ke? Ewōr iien kōḷmānḷọkjeṇ in ej itok ñan kōj. I am too old to be impregnated by the Spirit of God. I am too old to be impregnated by the call of God in my life. Eḷap aō lukkuun rūtto im bōjwōḷā ñan aō kōṃṃane jerbal im kūr eo an Anij ñan mour eo aō. No, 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 no. That's an excuse from the pit of hell. Jet raṇe youth rej ba, oh, well then I'm too young. No, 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 you're not too young. David was only 10 years old, by golly. 10 an iiō ke raar kapiti bwe en kiiñ ioon Israel. Lale kwaar itōn ba ñan ña im ba kwō lukkuun rūtto im kwō lukkuun dik ñan aṃ kōṃṃane jerbal in an Anij. Bwe ñe eṃōj an Anij kūr eok. Wait, wait, let me rephrase that. Ñe eṃōj an Anij kōṃanṃan eok, ewōr unin aṃ pād ioon laḷ in. Ejjab ejjeḷọk unin. Ewōr unin kōnke ear kōṃanṃan eok ilo nememe in wōt e. Ta ṃool Irooj ear kōṃanṃan eok bwe kwōn itōn kainōkdik ioon laḷ in ke? No, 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 I don't think so. Elōñ armej rej ba ejjeḷọk tokjān aō pād ioon laḷ in. Ta unin aō pād ioon laḷ in? Kwō ban jeḷā ṃae iien kwōnaaj itok ñan Jisōs. Kōnke e eo ear kōṃanṃan eok. Kwōṃōk ḷōmṇak kōn juon ñe bwe GI. GI in ijin. Ke ear itok GI kein, ear itok ilo part im piece. Eo wāween ear naaj jeḷā kilen kōḷaaki im aolep men, ta aiboojoj eo an ñe jejjab riiti manual eo? Jeban jeḷā wāween kōḷaaki men kein ñe jejjab riiti manual in an Anij. Jeban jeḷā ta unin mour kein ad ñe jejjab riiti manual in ej Baibōḷ eo an Anij. Naan kein an Anij. Ikōṇaan itok ñan men in kein kajilu, ta in Anij ear ba ñan Ebream. Im kwōn ilọk jān lowaan ṃweo iṃōn jemaṃ. Kiiō lale respond in an ilo ioon 3. Inaaj kōjeraaṃṃan ro rej kōjeraaṃṃan eok. Bōtaab inaaj kọọle ro rej kọọle eok. Anij ear kūr Ebream im ba en ilọk jān jeraaṃṃan ko an, en ilọk jān jinōkjeje an, en ilọk jān iṃōn jemān. Meḷeḷein bwe aolepen jinōkjeje ko me jinen im jemān renaaj leḷọk ñan e, ear ilọk jān e. Bōtaab lale ta in Anij ej ba ñan e. Ñe kwōnaaj kōṃṃane men in, hey, listen to me. Ñan ej kōjeraaṃṃan ro rej kōjeraaṃṃan eok. Ña iban kōjeraaṃṃan kwe wōt, Ebram. Bōtaab aolep ro ipeḷaak im ro rej kōjeraaṃṃan eok, ñan ej kōjeraaṃṃan er. Bōtaab ro rej kọọl eok, ñan ej bar kọọl er. Meḷeḷein bwe Ebram ekar pād iuṃwin kōjparok an Anij. Kiiō ñan kiiō ukōttok ñan kōjro. You and me. Likūt kwe ilo shoes kein an Ebram. Likūt kwe make ilo shoes kein an Ebram. Ta eo Jisōs ear ba ṃokta jān an ilọk ilo Matu 28 jebta, ej ba ta? Ej ba men in, koṃwin ilọk ñan jabōn laḷ ko im kwaḷọk kōn eō. Peptaij er im katakin er kōn ta ko ña iar katakin koṃ. Amen. That's the Great Commission. Eñin ej commission eo eḷaptata Irooj ear leḷọk, Jisōs ear letok ñan kōj. Ejjeḷọk oktak ta in Ebram ear kōṃṃane. Eñin ewōr juon kūr iood, eṃōj an Jisōs commission e kōjro kaki. It's the Great Commission, bwe jen ilọk im kwaḷọk kōn naan eo an. Ejjeḷọk ier jān an Anij kar kūr Ebram. Ke Anij ear kūr Ebram, ear ba, Ebram, ikōṇaan bwe kwōn ilọk. Eṃṃan ukok in an Ṃajeḷ. Ej ba, Irooj ear ba ñan Ebram, kwōn eṃṃakūt. Kwōn eṃṃakūt bar juon wāween, kwōn pokake. Kwōn pokake. Kwōn eṃṃakūt jān ta ko kwōj pād ie kiiō. Kwōjeḷā elōñ armej rainin, ñe kwe eo ilo online im kwōj pukot uwaak ñan mour eo aṃ, kwōj ba, ilukkuun, I'm so stuck. Ña lukkuun stuck ije ña ij pād ie. Ña ijaje ñan et. Only one word. Eṃṃakūt. Eṃṃakūt. Kwō jab ṃōk kōn aṃ pād ijeṇe kwōj pād ie ke? Kwō jab ṃōk kōn an ḷejetan uno jidikdik ñan lọjilñiṃ im kōn riab im baeṇae? Kwō jab ṃōk kōn ta kein me laḷ in ej kajjioñ ṃoṇōk kaki? Kwōj lo ta kein me rej bōk jikier ilo mour eo aṃ? Kwōj lo nañinmej, kwōj lo men kein otemjej im rekauwōtata ñan mour eo an juon armej. Ak kwō kab pād ijeṇe. Kwō kab pād ijeṇe kwōj pād ie. Kwōj aikuj in eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie. Ej bōk wōt kwe. Kwōjeḷā ke Anij ear kūrḷọk Abram, Abram ear jab pād wōt. Ear aikuj in eṃṃakūt bwe en maroñ in lo aiboojoj an Anij. Kwōjeḷā ke Anij ej kūr eok, ewōr kalliṃur ko ej lewōj ñan eok, āinwōt an kar leḷọk ñan Abram. Ear ba, Abram, kwōn eṃṃakūt im men ko jet ña ij kalliṃur kaki eok. Āne in kalliṃur, ña ij kalliṃur ñan eok ineeṃ, ña ij kalliṃur ñan eok jeraaṃṃan. Kwōjeḷā elōñ kalliṃur ko Anij ej lewōj ñan eok. Bōtaab ej bōk wōt kwe ñan aṃ eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie. Bwe ñe kwōnaaj eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie, ña ij ba ñan eok, Anij enaaj kōṃṃane kalliṃur ko ear kalliṃur kaki. Ak ñe jab, ak ñe ekilōk aor, I am sorry. Ro jeiū im jatū, etōreen bwe jen eṃṃakūt jān ijo jej pād ie. Ñe kwōnaaj riiti laḷwaj ilo bwebwenato in Abram, elōñ men ko ear depḷọki, elōñ men ko ear iooni. Bōtaab Anij ear ba, ña ij ukōt etaṃ jān Abram ñan Ebream. Ña ij ukōt etan Sarai ñan Sera. Ḷōmṇak kōn naan in. It's very profound. Kwōjeḷā elōñ armej rej kūr elōñ armej kōn jerọwiwi ko rej kōṃṃani. Ñe juon armej ear kọọt, rej ba, ear ri kọọt eo wōt. Renaaj ṇa etan ri kọọt. Ñe ewōr juon ear riab, ri riab eo wōt. Rej ṇa etaer kōn jerọwiwi ko aer. Kwōjeḷā ke men in, im ej ṃool. Ña ij lukkuun kōnono ṃool. True story. Ñe kwōnaaj kajib, likajib eo, ḷakajib eo. Renaaj ṇa etaṃ kōn jerọwiwi eo kwōj kōṃṃane. Now I want you to listen to this very carefully. Ñe Anij ear ukōt etan Abram ñan Abraham, Ta bwe en jab ukōt etan jerọwiwi ñan wānōk? Ta bwe en jab ukōt etan riab ñan ṃool? Ta bwe en jab ukōt etaṃ jān āt eo armej rej ṇa etaṃ ñan juon āt eo ekwōjarjar? Ña ij ba ñan eok juon men, Carrie, eban etaṃ in Carrie wōt, kwōnaaj tikōn, kwōnaaj rūkaki, rūkaki Carrie, Reverend Carrie, aolepen men kein, enaaj ukōt etaṃ. Enaaj ukōt etaṃ ñe kwōnaaj kāālōt in kōṃṃane juon eṃṃakūt eo eḷap ilo mour eo aṃ. Kwōj aikuj in bōk juon button ṇe eṃṃanḷọk, kwōj aikuj in bōk juon step ṇe eṃṃanḷọk, innām kwōnaaj lo aiboojoj an Anij, kwōnaaj lo an kakūrṃool aolepen kalliṃur ko an ñan eok. Ñe kwōnaaj eṃṃakūt. Ña ij ba ñan eok ro jeiū im jatū, etōrre en kiiō ñan aṃ eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie. Enough is enough. En bwe ṇe aṃ kōtḷọk bwe ḷajetan en kure kake mour eo aṃ. En bwe ṇe aṃ kōtḷọk bwe ḷajetan en wūno jidikdik ko ej riab ñan lọjilñiṃ. En bwe ṇe aṃ kōtḷọk bwe en play game ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. Enough is enough. Kwōj aikuj in eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie. Kwōnaaj ba, o, rūkaki, kwō jab meḷeḷe. Ña ilukkuun ṃōrā, ilukkuun ṃōrā aolep men kiiō. That's an excuse from the pit of hell. Kwōj ba eṃōrā, ekwe, guess what? Jesus is the living water. Irooj ej living water eo enaaj lewōj ñan eok. And can quench your thirst. Kwōban bar maro. Ro jera im ṃōtta, etōrre en arro eṃṃakūt jān ijo kōjro ej pād ie. Ta in Anij ej ba ñan kōj rainin? Ta in Jisōs ej ba ñan kōjro rainin? Kwōnaaj kalimjek mour in an Ebream. Kalliṃur ear itok ñan e ke ej 75 an iiō, ña ij lewōj ineeṃ ke 100 an iiō ej kab wōr Aisak. That's 25 years. 25 iiō in an kijenmej. Ej ba, io, iṃōk jar. Iṃōk jar, ejjeḷọk uwaak. Keep going. Kwōn eṃṃakūt wōt. Ñe kwōnaaj kijenmej, kwōnaaj loe kalliṃur kein an Anij, they're gonna fall on your lap. Renaaj bōk jikier. Ilo ad kar kōnono ilo eoon eo jinoin tata ilo bok in Jemes, ej ba koṃwin jab ṃōṇōṇō koṃ make ilo ami roñjake wōt naan eo, ak koṃwin kōṃṃane āinwōt an ba. Ta kein naan kein an Anij rej ba? Koṃwin kwaḷọk Jisōs ilo lọñiimi. Tōmak ilo būruōṃ. Kwōn oktak jān jerọwiwi ko aṃ. Kwōn oktak jān mour eo ṃokta. Itok ñan Jisōs. Kwōj aikuj in eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie. Ro jera im ṃōtta, ñe ewōr juon naan kōjro naaj kar roñjake rainin, ej eñin. Bwe jej aikuj in eṃṃakūt jān ijo jej pād ie. Hallelujah. Jeban ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Ro ke jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Come on, ijo kwōj pād ie. Ñe kwe in kwōj tune in ilo online, kwōj ba ña ij kōṇaan rōḷọk. Ña iṃōk in pād ije ña ij pād ie. Etōrre en ñan aṃ kōṃṃane juon kāālōt. Im ewi kāālōt in? Itok ñan Jisōs. Come on, jen joḷọk jidik iien ilo ad nōbar. Kajjitōk ippān Anij bwe en kwaḷọk ñan eok iaḷ wāween aṃ eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie. O Irooj, kakāāl Setan. Kōṃṃan juon bōro eo erom bwe in maroñ in nōbar eok. Ke kil men ko rejjab ankilaaṃ ilo ña jān ilowaan būruōm. Kōḷapḷọk tōrerein ko aō ij jar. O, hallelujah, amen. O, kwōn kōṃṃan juon oktak ilo ña. O Irooj, kōkāāl jet. Kōṃṃan juon bōro eo erreo bwe in maroñ in nōbar eok. Kwōn kōkil men ko rejjab ankilaaṃ ilo ña jān ilowaan būruōm. Kōḷapḷọk tōrerein ko aō ij jar. O, hallelujah, amen. O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ, Jisōs kwōle bwe in erreo. O Irooj kwōj lo im kobban būruō, kwōle bwe in erreo Irooj. Kwōle kōn ra eo raṃ. O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ, Jisōs kwōle bwe in erreo. O Irooj kwōj lo im kobban būruō, kwōn kwōle bwe in erreo Irooj. O kwōn kwōle kōn ra eo raṃ. O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ, Jisōs kwōle bwe in erreo. O Irooj kwōj lo im kobban būruō, kwōn kwōle bwe in erreo Irooj. Kwōle kōn ra eo raṃ. Hallelujah. Ñe kwaar kobatok ilo jọteen in rainin, kwōj kōṇaan kōṃṃane juon kāālōt ilo mour eo aṃ. Bwe ikōṇaan eṃṃakūt jān ijin ij pād ie. I want to be on the side of Jesus. Ikōṇaan ukeḷọk im bōk Kraist bwe en aō Ri-lọmọọr. Ñe kwōn ilowaan ṃwiin, kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jesus. A bōlen kwe ilo online, kwōj kōṇaan bōk Irooj bwe en aṃ Ri-lọmọọr. Ij kajjitōk bwe jouj aolep rej ḷoor eō ilo naan in jar kein. Irooj Jisōs, itok iṃaan mejaṃ, kōttāik eō. Ij jar bwe kwōn itok ñan mour in aō. Ilo aō kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwe eo kwōj Kiiñ, kwe eo kwōj Irooj, im kwaar jerkakpeje ilo raan eo kein kajilu. Itok ñan būruō, kwōn ḷam eō ñan aṃ kōṇaan. Ilo etan Jemān, Nejin im Jitōñ Kwōjarjar aṃ. Hallelujah. Ke ñe kwaar jar jar in ilo online, comment ijeṇe, ba ña in juon, ña iar accept Jesus as my Savior. Hallelujah. Ijo kwōj pād ie, kōṃṃan lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, im ij jar im kōjeraaṃṃan kōj jiṃor. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn naan in aṃ. Ij jar Anij Jemān ilañ bwe Irooj enaaj jimeeṇ ilo būruōm. Kōmin jab mour, kōmin jab likūti wōt ilo būruōm, a Irooj kōmin mour kake. Kōmin share ñan ro jet. Irooj ij jar bwe ilo am naaj jepḷaak ñan ijoko kōmij ilọk ñan ie Anij Jemān ilañ, ij jar bwe aṃ Jetōb en ḷoor kōm, aṃ yokwe en annañe kōm. Jeraaṃṃan eo aṃ bwe en pād wōt kōm jān eo edik ñan eo erūtto. Ajewōj rein ilo online Anij Jemān ilañ, pād ippāer barāinwōt. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo am naaj kakkije Jọteen in ṃae raan eo ilju, Irooj ij jar bwe kwōnaaj orore kōm kōn enjeḷ in kōjparok eo. Aje wōj kajjojo ri jerbal, aje wōj kajjojo ri jikuuḷ rein nejiṃ ilo aer naaj ilọk im jikuuḷ raan eo ilju. Ñe ankilaaṃ Irooj, ij jar bwe kwōnaaj pād ippāer. Ilo etan Jemān, Nejin kab Jetōb Kwōjarjar eo aṃ, jar im ba koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen, amen and amen. Ñe kwe eo online, kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ tune in. Lewōj jeraaṃṃan ñan kōj kajjojo ilowaan ṃwiin. Good night, im God bless. See you Sunday, 10 a.m., 10:30 a.m.